Tsis ya li. Sim me neej no peb me Hmoob cas peb nim tuaj txog lub me teb chaws vam meej es zoo zoo khwv es peb me Hmoob ces zoo tas zog li tes me ntses ua plas rau nrad hiav txwv es muaj qee leej ces mus ua ywg siab ho muaj qee tug ces raug luag ntsiab Hmoob cas muaj lawv qee tug ces mus ua ywg plaws es muaj lawv qee leej ces twb mus rau luag kawg os. Niaj tag no peb me Hmoob sim me neej no cas peb nim tuaj txog luag teb chaws es peb me Hmoob ces twb tsis tau muaj dua kev txawj es xav zog tias cai los kawm dhau ho ntawv los kawm txaus es leej hlob tus yau ces nim sib tw los ua thawj coj es muab peb tes me peb caug los pib no thaum lub 7 hli ntuj xiab mus txog lub 12 hli ntuj xaus es muab peb me Hmoob phua ua ob peb pab es muaj ntau tus txiv muaj cov dab los muab kev ntseeg rau peb me Hmoob taug es ua rau peb me Hmoob tsis paub txog twg thiaj li taug dhau. Nim ya sim me neej no peb me Hmoob cas peb nim tuaj nyob luag teb chaws es peb tes me neeg ces tau tau zoo no es peb me Hmoob ces muaj lawv coob leej es ua tsis tau txiv muaj los cov neeg ces mus ua txiv muaj los cov dab es niam hais zog tias yuav mus tsa tes me neeg ua tau plom tau tuag tuaj los lawm ntev thiab huab tais Hmoob os ne. Tsis paub ne twb mus tsa tau tes me dab qus coob es ob peb xyoo tom qab no ces tsuas pom peb me Hmoob raug tes me dab vwm coob es ne xav puas thoob. Niaj tag no me Hmoob sim me neej no cas peb nim tuaj nyob luag teb chaws es peb me Hmoob ces tau tau zoo hnav es peb me Hmoob ces muaj lawv coob tus ces has tseem los ua txiv muaj cov dab es yuav mus paub rau sab me nruab yeeb es hais zog tias peb tes me neeg ua tau plom tau tuag tuaj los thaum ub ces niam tsis tau kev dhau es yuav mus tsa peb tes me neeg ua tau plom tau tuag tuaj los thaum ub ua ne tsis paub ne twb mus tsa tau tes me ntsuj plig dab dub dab txhos es ob peb xyoos tom qab no ces thiaj ua rau peb tes me neeg ua ib txwm sib ros sib lawv sib pub no sib pub haus tig sib ntxub tuaj los sib nto es ne xav puas txog. Nim ya sim me neej no peb me Hmoob cas peb nim tuaj nyob luag teb chaws es txom me kev txawj kev ntse ces ntau tuaj tim ua ntau es peb me Hmoob ces kawm tsis tau txhim rau saum yam ceeb los twb muaj coob leej ntau tus mus kawm txhim. pov txhua rau sab me nruab yeeb es peb tes me neeg tau khaub thuas thiab mob ceg los puav leej yog mob neeb. Nyiaj tag no peb me Hmoob sim me neej no cas peb nim tuag nyob luag teb chaws es txom me kev txawj kev ntse ces ntau tuag tim ua ntau es peb me Hmoob ces kawm tsis tau txhua los twb muaj coob leej ntau tus mus pov sab me ntsuj plig dua es tes me neeg tau khaub thuas thiab mob ib ce los puav leej yog mob qhua ces nim xaus xis tuaj rau nruab cua es hais rau peb me Hmoob ne, ua neeb ces tsis txhob sib qaib tsis txhob sib npua es ne, ua neeb los thiaj tsis raug cov tim tswv dab nplua os.